Zikomo kwambiri. Poyamba ndipereke ulemu kwa Paramount Chief Kaduya, a DC athu, mafumu onse amene muli pano, ogwira ntchito za boma, anzathu asopa, azimayi ndi azibambo a UTM muli pano, amayi ndi abambo onse amene muli pano. Choyambirira ndikuwuzeni kuti ndikuthokoza Mulungu chifukwa cha ulemu umene mwaonesa pano, chifukwa ano kuchoka kwanu kubwera pano mwabwera chifukwa cha chikondi. Mulungu amati tikondane wina ndi mnzache, ndiye ndikuthokozeni. Nkhani yoyamba ya chakudya, mwakamba nkhani ya chakudya, nkhani ya chakudya, nsima, kaya ndi kwa Alomwe, kaya ndi kwa Ayawo, mukamavinidwa amakuwuzani kufunika kwa chakudya. Kwa Alomwe, kwa Alomweku, kwa Alomwe amati mutondimana nalupepe, mutondimana nalupepe kumunda kanna yawo, kanna yawo malangwe. Tikuziwa kuti chakudya ndichofunika. Akamatuluka nguluwe, nguluwe nanaye. Akutuluka chifukwa aziwa, avinidwa. Ine navinidwa chakudya kufunika kwake ndimatoziwa, ndimaziwa. Nkhani imene ili pano, aliyense amafuna nyumba mwake azisangalala, aliyense amafuna nyumba mwake azisangalala. Ndiye nkona tikamati Malawi wako ndi amene ali nyumba mwakomo. Ngati nyumba mwakomo ukugona ndi njala, Malawi wako ndi wa njala. Ngati ukudya bwino, Malawi wako ndi wodya bwino. Ndiye kumafunika kuyang'ana. Munthu ukamadwala umadziwa ndiwe ndikudwala kapena mwana wanga akudwala, ndipite naye ku chipatala. Ndiye amakufunsa vuto ndi chani. Choyambirira pano mwakamba nkhani ya njala. Ndikuwuzeni kuti mawu sokoti ndamva a DoDMA, ndinayitana ku office, tinakambirana. Njala ili lero, sitinganene kuti njala ili lero uzadya mu Okutobala, iyayi. Ndifuna ndinene nkhani iyi poyibweza pang'ono, kunena kuti mboma muli anthu abwino odziwa kugwira ntchito molimbika, komanso muli atambwali. Muzaona pa district, mwamva ndinapita ku Chikwawa modzidzimusa, ku Thyolo modzidzimusa. Ndimapita mmene muja sikuti ndikapangise manyazi anthuwo, koma ndikaone mukulipidwa ndalama kuchoka ku nyumba kwanu kupita ku ntchito, mwapitako nthawi yanji? Number one. Number two, pa desk panu maprojekti oti anthu apindule nawo ali pati? Anthu amapita kwa DC ku ofesi kuti akathandizidwe kaya za ndalama za ana amasiye, koma kuti abwere kumene kumamva sanabweretu, abwana sanabwere, abwana sanabwere. Tsopano munthu kuti athandizidwe imatenga nthawi yayitali. Bwana DC, ndikupempheni pano kunena kuti ku DC, ku district council ko, aliyense amene sagwira ntchito bwino osamunyengerera, kunena uyu, uyu, uyu sagwira ntchito bwino, and give us evidence kuti uyu sagwira ntchito bwino. Zomwezi zolembana kuti kapena mtukula pakhomo, zomwezi kuti anthu alandire, ena amangoti a ndilemba pambumba panga. Ndimanena izi nthawi zonse. Khala na mbuyanga, khala ni mbuyanga. Ndinanena kwina kwake kunena kuti Mulungu anamulenga munthu mwa style iyi: ndakulenga, kagwire ntchito yopindulira anzako, ukamaliza umwalire. Ukamwalira akakuuze upita ku moto kapena ku mparadizo. Game yachirako. Ndiye amene tili maudindo fe tisamale. Kunoko ndinabwera ndi anthu a NEEF, mwakumana nawo afumu, tawuza kuti kuno ayambe kuthandiza kuti anthu akhala ndi kangachepe azilandira. Ndiye muone kuyipa kwa munthu. Timamva anthu akamalankhula kuti timamva kati pa radio, timamva. Siku lina nakwera minibus, nakwera minibus zoti ndine osaziwa, ndakhala momwe phee, ndi anagundika kunena boma limeneli, njala, boma limeneli, ena atukwane uyo, ena atukwane uyo, zoti ndili momo samatani, samaziwa. Zinali bwino chifukwa ndinamva zenizeni. Kumapeto kwake nkhani zimene ndinazitolera kwa anthu enieniwo: 1, njala; 2, ngongole. Anthu osauka kwambiri chikole achitenga kuti? Ndiye ndinapita kwa president ndikukalankhula nawo kuti, bwana, inetu ndinakakwera minibus, ndili minibus ndinamva izi. Iwo ndi anandiyankha kuti, komatu zimenezi ndi zoona, kuti nanga anthu osaukisisa tikamati apereke chikole achitenga kuti? Ndiye ndinagwiza kuti, ayi bwana, kwa anthu osaukisa okhawa chikolechi tichose, komanso ndalamazi apasidwe mofulumira. Mkona wa NEEF ndinabwera naye kuno, wana kuti Mulungu wamawa abwera kuzayamba, sicho chokodi? Now muone kuipa kwa munthu. Izi zalengezedwa, ndiye namba kundinena, akupanga ndale ameneyo, akupanga ndale ameneyo. Tsopano tikati ndale ndi chani? Ndale tu sikukolana iyayi. Ndale ndikuziwa kuti anthu ati chani, ndi apase chani. Ndale ngati simuziwa ndale, ndale olo mkazako nyumba umamuona kuti, uyu apa sipali bwino." Ndikupasani chisanzo: mkazako kuyambira mamawa ungomutukwana, "Chisiru iwe, iwe chakuti," mpaka na mazulo, ndiye usiku mwagona, ma ma Mupangira kuti ndine vice president tsopano. Ndiye ndikunena kuti zimene ukupanga iwe kumati ma ma wakoma lero, iyayi. Ndiye chikunena kuti zimene za NEEF, ngongole imeneyi, wina asafunse kuti, "Kodi iwe ndi wachipani chanji?" Wina asafunse. Wa DPP ndalamazo ndi zachi, wa MCP ndalamazo ndi zachi, wa UTM ndalamazo ndi zachi, wa AFORD, wa UDF, onsewo president wawo ndi Chakwera, vice ndineyo, mulandire. Zomanena kuti, "O iwe, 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 talembana na chipani ichichi," iyayi, aliyense alandire. Ndati Mulungu anatilenga kuti tibadwe, tipangire zabwino munthu zathu, timwalire, akatiweruze. Misewu iwiri: uzikalira uko kapena uzikasangalala uko. Ndiye tifuna tikusimikizire na mfumu a DC, I would like to assure you here kunena kuti a NEEF akuluakulu Ndauza athandiza posa, ngati sathandiza ndawuzanso mulipo mundiyimbira foni. Awatu anangobwera kuzanena olo kunena kuti ndikukukonda, umuuze mkazi, "I love you, I love you, I love you." Satopa? Aa, umafunika kuti "I love you, I love you" mwe. Umangoti "I love you, I love you." Ndiye nkhani ndikuyamba imeneyo lero ya chakudya. Tiyesesa, koma ndipemphe mafumu, pamene mukulemba anthu ofunika kwambiri kulandira, osakondera, chifukwa inuyo ndi nkhala pakati pa boma ndi anthu amene ali kumuzi. Kunja kuno ndikuziwa anthu akuvutika. Alipo anthu ena akamagona agonera mphasa yodinda, akazuka amangoyang'ana kuti kodi atandipase ndani? Mwana kutentha thupi, amangozungulira basi, mwina kumandilankhula okha, "Muli bwanji?" "Ndili bwino." "Muli bwanji?" "Ndili bwino." "Muli bwanji?" "Ndili bwino." Yekha chifukwa wazungulira ndi umphawi. Somano zimene zozo, atsogoleri alipo, Achakwera alipo, ine ndilipo, boma lilipo, mafumu mulipo, kanga chepe oti tithandize munthu amene yoyo tipange choncho, osayendesa za ndale pa moyo wa munthu, osachita ndale pa moyo wa munthu. Kuchipatala, mukafuna kupita kuchipatala kuti mukathandizidwe mankhwala, mmafunsa kuti iwe dokotala ndi wachipani chanji? Mmafunsa? Tisiye imeneyo. Olo kufuna kupanga chibwezi msikana, mmafunsa kuti kodi iwe sanakufunsire ndiwe wachipani chanji? Oyi, wa UTM upeza ali kuti ali ku MCP, wa MCP ali ku DPP, angotengana. Ndife amozi. Mulungu afuna tipangirana zabwino wina ndi nzache tisanafe. Ndiye ndikunena izi, anyamata, lero muli ndi mphamvu, lero mukutchedwa anyamata, mawa ndi mkucha muzakhala nkhalamba. Ndiye mumve mawu awa kunena kuti ngati museweresa unyamata wanu osachita bwino, ukalamba wanu uzakuvutani. Pamene muli ndi mpata woti mulandire kanga chepe, mukalandira, chifukwa ndalama zimene tikufuna ogulisa masamba alandire, atomato alandire, ogulitsa kandi kanyenya alandire, zitumbuwa alandire. Koma mukalandira muzibweza. Mukabweza mutakulandira zina. Zili ngati munthu akupasa mbewu, ukukazinga ndikumangodya, kukazinga ndikumangodya, zikuthandiza ayi. Ine ndinakauza president kuti sindifuna kuyenda ndikumakamba za ndale. Ngati pali ndale, zikhala kukatenga zinthu, chituko cha anthu kuzawapasa. Ndikuwuzani zimene zinachitika m'Baibulo. Mukawerenge Luka 9, 19, rather 21 ukafika 29. Muwerenge Luka, mukawerenge Luka kuti mukafike pa ndendende Luka 19 verse 29 kukafika 21. Mukawerenge. Yesu anatuma ophunzira ake awiri, si mmodzi tu, awiri, "Mukatenge bulu." Luka 19, mukawerenge, "Mukatenge bulu." Ndiye anapita awiri. Atakafika kumene kuja, anena kuti, "Mukakapeza buluyo, mukanene kuti Ambuye akutani kodi?" Ah, inu mukawerenge, simawerenga? Mukawerenge. Ambuye akumufuna bulu. Awiri pochoka pokatenga buluyo amayenda pansi. Okatenga buluyo samayenda pagalimoto, amayenda pansi. Ndiye atafika analitu kuti atopa. Ukamayenda pansi umatopa. Ndiye amutenga bulu, ati Yesu atomfuna. Chimene akanachita iwo ndikuti, "Iyi aise, tamutenga buluyi tikampase Yesu, koma iwe ndiye tatopa, timutani buluyi? Timukwere." Akanamukwera, koma anapita awiri kuti wina amususe nzache kuti, "Iye ayi, aise, tisamukwere buluyi. Buluyi ndi wandani kodi? Wa Yesu." Anabwera naye bulu uja ndikukampereka, osamukwera. Chiyambire multiparty, inuyo mabwana mukatituma ife andale amboma, mukatitengere bulu chitukuko, mbwere nacho, timabwera tachikwera. Tachikwera kodi? Chitukuko wachikwera iwecho ndi chako? Mukatitengere ndalama za NEEF zibwere kuno, kuti zifike kuno zakweredwa, zifika? Ena mangokwera chitukukocho, ulendo nacho kwina kwake. Iwe upita nacho kuti chitukuko changacho ulendo? Ndiye tikunena kuti tonse ogwira ntchito mboma, musakwere bulu wa anthu, si wanu. Bwera naye eni ake akwere. A DC, mukundimva? Mukundimva? Tisakwere abulu abale athuwa. Kalani ndiye nkona ndikuyenda m'maboma monsemu, ndipo sindiyenda ndekha. Tikufuna ife ogwira ntchito mboma tipange chilungamo. Amipingo atipempherere kuti zinthu ziyende bwino. Kuchipatala, munthu asanapite kuchipatala amapemphera, "Ambuye, ineyo ndifuna ndipite kuchipatala, akandithandize." Ukupita kuchipatala, ukupeza achipatala aja sanabwere. Ndipemphe achipatala mdziko muno, chonde, tikuziwa pali zambiri zovuta za inu, koma chimene ndikupempha, tiyeni tithandize Amalawi. Ku immigration, ku road traffic, maofesi ambiri aboma ali mmene momowo ndi amene akupangisa kuti zinthu ziyende kapena zisayende. Katengeni bulu mubwere naye. Buluyo musamukwere, musamutchole mwendo, abwerenso pa nthawi yake. Izi ndi zofunika kwambiri. Anasukulu, anasukulu, tiyeni tizipita ku sukulu, tiyeni tizipita ku sukulu. Ine ndimabwera kunoko, ndimabwera kuno ndi mzanga malemu Diki Chapweteka. Ndimabweranso kunonso kumpasa ndi Hastings Majawa. Ndimabwera kunoko, kunali anthu ophunzira, kuli anthu ophunzira, kuli anthu amabizinesi, koma anawa apite ku sukulu. Ndikofunika kuti apite ku sukulu. Oh, akutipanga signal, afuna ati ayimbe imba. Zikomo kwambiri. Bwanji tiwapase asopa nawonso avineko, nawonso asopa avineko. sukulu ndichofunika kuti ana aphunzire. Ndikuziwa kuti kwa Alomwe mazulo timakonda kupita kumakasewera mazulo, ndiye ana ena amasewera kwambiri kupitirira muyezo. Kosewera konko amabweresako zobweresabweresa, mupangana mbuyo mbuyo wapita mu usiku akuchita chipani chibisaliro na mbuyo mbuyo wapita umu ndi nkazache odukachira usiku. Taima uzu ndimve zi, taima uzu ndimve zi, akachezacheza taima muzu timve pya. Iyayi, zimene ndikulankhula nonse kuphalombe kuno mukuziwa chimene ndikutanthauza. Mukuziwa chimene ndikutanthauza. Basi no tafina tafina kangaika tafina ni amunako matichani kangaika ni mane inu basi taona ni mwayambaso ana magule magule avine kuti asunge chikhalidwe, magule asavine kuti apitise koipa, magule asavine kuti apitise koipa. Zamaphunziro ndi zimenezo. Nkhalamba, anthu anamenyedwa kuphedwa nkhalamba akuti ali ndi ufiti, angopangana basa nyamata tamva kuti uyoyo ali ndi ufiti, ndiye basi no timukung'uthe. Nkhalamba kulephera bale koko ali ufe kumene, koko ali ufe kumene chifukwa wakalamba. Nkhalambazi ndi makolo athu. Ndifuna ndikupemphera nyamata inu amphamvu zanu, mukaona munthu akumenya nkhalamba kuti ali ndi ufiti, mumugwire ameneyo, mumugwire. Nkhalamba tizikuvutika. Kodi ife sitizakalamba? Tizakalamba ife, tizakalamba, tizakalamba. Munthu wakalamba ya amene itu akafa asanduka namasempwani, anamasempwani akwani, anamasempwani akwani. Anyamata chonde, mphamvu zanuzo kazigwiritse ntchito polima, osamenya nkhalamba. Amuna inu, ndikutembenukireni, ndikuchenjezeni tsopano kunena kuti chimina chimene chikuvutisa dziko lino ndi anamalawa. Anamalawa ndi anthu oyipa kwambiri. Amaona mwana wa eni ake msikana wokongola, safuna kumkwatira, kumberekera mwana amusiya, anyamuka ampeza wina uyuyu, kumberekera mwana kumusiya, apita uku kumberekera mwana kumusiya. Tiyana tonseto akuti atayang'anire ndani? Kumakhala ndi mzimu kunena kuti mwana ndabereka uyu afunika sukulu, azipita ku chipatala, mayi asavutike naye yekha. Amuna, zimene zozo ndikuwuzeni, tili ndi vuto. Mimba timatenga si ife, koma amati kupita uku ba wabandula, ba wabandula, ba wabandula, kumakoyikana mosemo. Iyayi, ana ambiri kumamva uyu fees alibe, uyu fees alibe, uyu fees alibe, kuwasonkhanisa bambo awo mmodzi ali kuti akwatiratu, akwatira ukuku, ana onsewa akuvutika. Boma litenge udindo oyang'anira ndani kodi anawo? Namalawa ango mkabe, namalawa ango mka, ndiye muziaziwa anamalawa. Zikukhala ngati zosekesa koma ndizoona. Azimayi m'midzi, azigogo ena anawo eni ena anabereka anamwalira, asala ndi ana ambirimbiri. Mayiyo anapita, ana onsewo bambo awo ndani? Namalawa. Ndabwera kuno kwathu ndikuwuzeni chilungamo, zimenezo sizabwino. Tiziyang'anirana wina ndi mnzake. Kupemphera, abale, kupemphera ndikofunika, chifukwa mukatumidwa inu anyamata kuti kapangeni zachabechabe zachipani, ngati umapemphera umaganiza kawiri, ndikapangire choyipa. Ngati mmapemphera la Sabata, pitani ku chalichi. Khandi Sande, pitani ku chalichi, ku msikiti pitani, kakumadrasa muzikapanga anifatate munukalisite musumate bisimillahi, muzipita. Ndaona alongo anga ali apo. Hey, kujalaka kumsikiti kukuswali ngati iyoyo. Hey, kujalaka kumsikiti kukuswali, kufunsa kodi kusiyana kwa kuli audhu bila binasi ndi bila bilifalaki ndi chani, kunena zimenezo ndizofunika. Tikatero kuno ku Phalombe tikhala anthu opa Mulungu, anthu ochita zenizeni zake. Pomaliza ndifuna ndibwereze mfundo ziwiri. Mukalandira ngongolezo, zigwiriseni ntchito kuti mupindule komanso mubweze. Nkhani ya njala ndinayimva, a DoDMA ndinalankhula nawo. Pomaliza kwenikweni, amene akundiziwa, ngati pali akuluakulu amandiona nthawi imeneyoyo, mutakudabwa kuti andiyemweyi ndiyemweyi. Ukudabwa unandiona. Nkhani ndionena kuti pamene muli ndi mwayi wochita chinthu, chitani. Pamene muli ndi mwayi ochita zinthu, mutani kodi? Muchite. Mpingo wonse umene muli apa, aliyense ali ndi nzeru zake, muli ndi nzeru zake. Pepani, ukusamalika kumeneko, ukusamalika kumenekoko. Kusamalika sikwabwinotu. Tsono ine kunena ndimatoyekha pompo. Ndabwera kunoko kuti tikambirane nkhani, sitinabwerere kuti tizipanga masewera. Nkhani ndionena kuti aliyense ali pano ali ndi nzeru zake. Tigwiritse ntchitozo nzeruzo kuti kuphalombe kuno tikamabwera, aliyense kandi wandale kandi ndani aziti anthu akuphalombe ndi oganiza, amadya zawo, alibe chani kodi, alibe mulandu. Koma ngati simugwira ntchito kuti mukayendera mazanu, wina angobwera 20,000 kugawirani bwana omwewo kuti wa wa wa, basi mupita, ena abwera kukupasani. Ayi, mupange zanu, muzidya zanu. Ukudya zanje alibe mulandu. Muzipanga zanu. Mayi a Paramount ndi mafumu anu ndi anyamata anu, ine chachikulu pano ndithokoze kwambiri kuti ulemu umene mwatipasa pano. Sitinabwere pano kuzangopanga njerengo. Ndakumana ndi a bizinesi, ndakumana ndi mafumu. Zimene mukufuna kuti zichitike kuno, tiyesesa kuti zichitike, pakuti chimenecho ndi chabwino. Palibe chabwino pa dziko lapansi chimene chimaposa kukhala munthu wabwino. Izi tutabwerazi, siku lina ineyo izizi udindo umenewo uzatha. Ukazatha kunoko ndizabwera. Ndiye sindifuna kuti ndikabwera kunoko ndizakhale ndi mtinte, ndikuopa kuti akandiona anena kuti uyo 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 uyo. Iyayi, ndifuna ndikamabwera kuno ndizaina ndi mdidi, anthu azati uyu akugwira ndi aChakwera, anatipangira icho, anatipangira icho, anatipangira icho. Ndiye inu Mulungu akudaliseni, mundipempherere, ine ndikupempherereni kuti zabwino zimene Mulungu wakonza kuti zibwere kwa inu, za Kaisara kwa Kaisara, za Mulungu kwa Mulungu. Ambuye akudaliseni.